Þá er komið að sögunni af höndinum Snata og Jóni Flóni. Og sögusviðið er þannig að Snati er staddur í punkti A á bakka hringlega sundlaugar. Geislinn frá miðju laugarinnar út að bakka er 20 metrar. Á bakkanum gegnt Snata situr Jón. Þannig að fjarlægðin á milli A og B, Snata og Jóns er 40 metrar. Jón er búinn að stinga tánum ofan í vatnið og buslar. En svo þegar vatnið gárast, þá fer hann eins og bakkabræður forðum daga að efast það að tærnar séu nú allar alveg örugglega á sínum stað og fer að gæta að þeim, hallar sér of fram og dettur ofan í laugina með miklum bakslagagangi. Snati veit að Jón er fótafúinn og ferðalúinn og hefur séð til hans synda og þótti nú þá ekki mikið til koma. Þannig að Snati vegur og metur hvernig hann geti komist sem hraðast til Jóns. Snati hleypur tvöfalt hraðar en hann syndir og hvernig á Snati að fara frá A til B á sem skemmstum tíma. Það má fylgja sögunni að Snati fann auðvitað besta kostinn og bjargaði Jóni. Við skulum þá reyna að greina alla möguleika sem að koma til. Eitt er sá kostur að Snati syndi þvert yfir laugina frá A til B. Það sem við vitum er að F1 kenna það sem er í fæti hérna við númer á tilvíki. Þetta er þá sundhraðinn. Hann er ekki gefinn. Sundhraðinn er ekki gefinn. Þannig við köllum hann bara F. Vegalengdin þvert yfir er þvermálið. Liggur hérna í gegnum miðjuna og það er 2R. Við ætlum að hafa formúluna með alltaf 2R, svo setjum við inn tölurnar og það eru 40 metrar. Og tíminn sem það tekur er þá vegalengdin með hraða. Við skulum láta sem svo að hraðinn sé gefinn í S-einingum metrum á sekúndu. Við skrifa tíman út í sekúndum. Þannig við höfum hér 2R á móti VAF, einum sem er ekki gefinn, þannig við segjum bara VAF. Þetta er þá 40 á móti VAF sekúndur. Kostur númer 2 er að hlaupa með frá bakkanum frá A til B. Pi sinnum geislinn R sem er 20. Við byrjum kannski á að segja hlaupa hraðinn er tvisvar sinnum sundhraðinn, það var gefið og sundhraðinn er bara VAF og vegalengdin er þetta bógamál hér sem að pi sinnum R og R var 20. Láta þetta nægja að þegar við höfum áhuga á tímanum sem það tekur fyrir hann að hlaupa eftir bakkanum á þessum hraða 2VAF. Það er þá pi R deilt með 2VAF. Nú skulum við setja tölurnar. Þetta er pi sinnum 20 á móti 2VAF og þetta eru þá 10 pi. Og nú skulum við fá tölur. Þetta er þá 3,14 sinnum 10, 31,4 á móti VAF sekúndur. Þriði kosturinn er sá að hlaupa eftir bakkanum, hluta af leiðinni og stinga sér svo til sunds og synda raklega í staðan beint í B. Og svo bara samhverfa ástæðan byrjaði að synda, fara upp á bakkan og hlaupa síðan í B. Við þurfum að kanna þennan möguleika og við skulum segja að hér sé punktur C og þetta sé þannig að Snati hlaupi frá A til C og fari síðan beint í B. Nú vantar okkur að finna breytu sem að stýrir
báðum vegalengdum. Ef að sé væri hérna þá styttist CB og ef að AC er ennþá lengra þá styttist CB. Gerum þá nálgun að þetta sé meðalhraði. Það er eiginlega ekki hægt að nálgast þetta öðruvísi. Vaff er meðalhraði og þá höfum við jafna hringhreyfingu og þá er eðlilegt að nota horn. Þá verður CA boginn, hann er þá R sinnum þetta. Þá er bara eftir að finna CB. AC, okkur skrifa ég CA. AC, en við kunnum reglu Þalesar og vitum að þetta hérna horn er hálf þetta. En við getum svo sem látið sem svo að við vitum ekki vegna þess að það er ágætt aðeins að upp hvernig við sönnum reglu Þalesar eða hvernig minnstu kost önnur útgáfa af því að við þurfum að kenna þessa vegalengd við hornið þetta. Við skrifum kannski inn á það sem við sjáum bara. Hérna sjáum við jafn arma þríhyrning, þessu tveir eru jafn langir og þetta er úttótt þríhyrningsins og summa þessar tveggja horna er pi. Þannig að hér hljótum við að hafa pi mínus þetta og við leitumst við að búa til réttinda þríhyrninga. Það léttir okkur lífið og þá er þetta helmingurinn, þetta hérna horn, helmingurinn af pi mínus þetta. Það er að segja pi aðrir mínus þetta aðrir. Þetta hérna er 90 gráður og þá hlýtur þetta að vera þetta aðrir. Þetta hérna horn og þetta hérna horn eru nákvæmlega jafn stór. Þessi þríhyrningar hérna eru einslaga. Og hérna þegar við tókum hæðina frá punkti hér, M, sjáum við að við vorum að helminga hornið, pi mínus þetta. Við vissum þetta nú svo sem fyrir. En þá er þetta ekki erfitt lengur því að þessi hérna lengd, MC, hún er ofanvarp af geislanum. Já, línu í gegnum BC. Þar með vitum við að MC er R sinnum kosinus af hálfið þetta. Og þá er þetta strik hér allt tvisvar sinnum MC. En þá er þetta komið og við getum skipt leiðinu upp. Við skulum bara skrifa tíman beint. Tíminn, heildartíminn, er þá tíminn sem það tekur að fara þessa vegalengd AC á móti 2V því það er hlauparhraði og þetta er fall af þetta. Og síðan er það strikið BC á móti sundhraðanum. Og við spjöldum okkur í gegnum þetta. AC er þeta sinnum R á móti hlauparhraða. BC er þá, þá var R kós af hálfa horninu og við þurftum að tvöfalda á móti sundhraðanum. Hann var vaff. Þá erum við komið með formúlu og við skulum þá aðeins skoða hana fyrir þeta jafnt og 0 og þeta jafnt og pi. Ef að þeta er 0 og þetta farið, þá er þetta kosinus af 0 sem er 1 og með 2 er vaff. Það passar ágætlega. Ef að C rennur hérna sama við A, þá er hann á sundi allan tíman. Þannig að þetta er 2R á móti vaff. 2R á móti vaff. Ef hann hleypur allan tíman, þá séum við að þetta sé pi. Þá erum við hérna með pi aðrir, kosinus af pi aðrir er 0. Þannig að þessi liður er ekki með. Þá erum við með pi R á móti 2vaff. Það passar. Þá sjáum við að við höfum deyfdanlegt fall sem er skilgreint fyrir þetu á lokabilinu frá 0 og upp í pi. Þá vitum við að fallið tekur bæði hæsta og lægsta gildi samkvæmt útgildisetningunni á þessu bili. Það er lokað og takmarkað og TS samfellt. Þar sem það er greinilega deildanlegt, við erum með þetu og kosinus af þetu mótið 2, þá
hljótu við að leita að hágildum og lággildum á innra menginu. Tökum afleiðuna. Fylgdum með til þetu og fáum r á móti 2f. R á móti 2f. Lús. Kannski segi bara mínus strax. Af því að afleiðan af kosinus er mínus sínus. Og svo þurfum við að nota keðjureglu. Við erum hérna með innra fall. Tökum afleiðu af þeta móti 2 með tillit til þetu. Fáum hálfan. Og svo er þarna 2r fyrir framann. Allt á móti vaf. Og við skulum bara stytta út þessa 2 hér á móti distinum hérna. Og við höfum þá formúlu fyrir afleiðinni. Og nú finnum við stöðpunta. Leysum jöfnuna. Afleiðan er 0 og þá sjáum við að hérna erum við r-vaf og hérna erum við r-vaf og höfum þetta hægra megin við jafnamerki og þetta vinstra megin og með r-vaf vinstra megin og r-vaf hægra megin. Við getum að markvelda í gegn og þá jöfnum við vaf á móti r og þá endum við með niðurstöðuna. Sínus af þeta á móti 2 er hálfur og sínus af hvaða horni er hálfur? Það er sínus af pi sjöttu. Þeta á móti 2 er pi sjöttu eða kannski 30 gráður eða þeta á móti 2 er þá hvað vantar mikið upp á til að fá pi, það er 5 pi sjöttu. 5 pi sjöttu. En þeta dregur bara upp í pi, þannig að þessi lausn gengur ekki. Við höfum þá að stöðupunktur er þeta á móti 2 pi sjöttu sem er pi þriðju. Nú getum við notað annarar afleiðu próf og segja bara frá því annarar afleiðu próf. Og skulum við taka afleiðu þessu hérna falli og fáum að önnur afleiða er, hér fáum við fasta, það er 0, afleiða sínus er kósinus, svo samkvæmt keðjureglu, tökum afleiðu innra fallinu og fáum hálfan. Þannig við höfum mínus r móti 2f og kosinus af þeta móti 2 og svo hefur við að stinga á stöðupunktinum inn og við reiknum t tvímerkt af pi þriðju, það er mínus r sem ég ákvað að tella og móti 2f í allt ákvaða tölur, mínus fyrir framann, já, og kosinus af pi þriðju deilt með 2, það er pi sjöttu. Pi sjöttu ég ákvað að tala, þannig að niðurstaðan er mínustala. Og þá gefur afleiðuprófið að það er hágildi. Í þeta jafnt og pi þriðju. Hágildi í þeta jafnt og pi þriðju. En þá erum við búin að finna besta kostinn snati á að hlaupa með fram bakkanum. Við getum auðvitað reiknað út eða slumpað á það hvað t í pi þriðju er, bara til þess að sjá þetta svart á hvítu eða hvítt á svartu, að þetta er meira heldur en 31,4 móti vaf sekundur. Við skulum líka reikna. Formúlan er hérna, setjum við tölvöðu núna, r er 20 deilt með 2, 10 á móti vaf, það er að segja 10 þetur á móti vaf. Lús, hérna höfum við þessa 20, 40
sinnum kosinus af þeta deilt með 2 á móti vaff. Og nú skulum við slumpa á svarið, meta þetta niður. Við erum með að þeta er pi þriðju og við setjum hérna nálgun, þá er þeta, ef við tökum þeta jafnt og 1, þá er það alltaf minna heldur en þeta, og kosinus af pi þriðju er rótin af 3 á móti 2 og það er helmingurinn af 1,7 3, þannig við getum tekið þetta bara sem, já, þetta er alltaf að stærra heldur en 0,86. Það sé bara 0,8, þægilegri tala, stærra 0,8, og setjum þá þessa tölur inn. Þetta hérna er allavega meira heldur en 10 sinnum 1 á móti vaff pluss 40 sinnum 0,8, það eru 4 sinnum 8 er 32 á móti vaff, þetta eru 42 á móti vaff, og það er verra heldur en að synda að gera þetta, það var 40 á móti vaff. Við skulum skoða þetta í MATLAB. Hér er snati, keyrum það, teiknum bara fallið og við sjáum að tímafallið tekur lægsta gildi hér í hægri endapunkti í pi og hæsta gildi þarna í pi þriðju sem er rétt rúmlega 1 hérna. Við skulum svara einni spurningu í lokin. Hvert ætti hlutfallið á milli hlauparaða og sundraða að vera til þess að það taki jafnlangan tíma að hlaupa og synda. Við berum saman þá þessa jöfnu og ef við köllum þetta hlutfall hlauparhraða móti sundraða K, þá kemur K hér. Og svo leysum við þessi jafnt og þessi, og ef að K er pi deilt með 2, þá fáum við nákvæmlega þetta hér. Og þá getum við veltið fyrir okkur, getur þá verið að það sé betra að hlaupa smáspöl og stinga sér svo til sunds. Við skulum skoða það líka í MATLAB, að setja hérna að þessi hlutfallsfasti hlauparhraða móti sundraða K, það kemur þá inn í formúluna. Látum núna nægja að teikna bara mynd og við sjáum á þessari mynd að það er alltaf best að annaðhvort synda eða hlaupa, allt annað er verra.